31 tarigo, tini wngkha 28, 29, 30, 31 tarigo, chini Tripura o Tiprasa je students organization tongo, jotono twi tei waisa chwng achuk phinai, achugwi nai, bwskango je movement tongmani, abono chwng tam tam khlai, tam khlainai khlaiya, abono chwng kaisa ruprekha twi khlainai. Aboni ukuloni tam karon hwnkha khe, abo kisa yakung, aboni yaphang yarung kisa sawi ma phaimani. Abo hwnkha khe norok sai mano je taklaini simi CBSE o Kokborok hapkha. Hwnkhe CBSE o taklai je Kokborok nanairok, porikha rinairok, borokni bagwi je question paper set wngnani tongmani, abo Bangla bai khlainani bagwi borok chatuyarok tonglaikha. Hwnkhe chwng yaphangni simino CBSE no bo memorandum riwi khaijak. Hwnkhe Chief Minister bo malaiwi bini thani bo wngkha riwi khaijak, memorandum riwi khaijak. Aroni je Kokborok and other minority languages director tongmani aro bo riwi khaijak, Director of School Education o riwi khaijak. Hai phano borok jesa khlai phano chini Kokborokni hamkraino kasana bagwi Bangla script no chini sakao phiklo phiklo bai rio. Hingke abono twiwi Bidhan Sabha o kok kalaikha. Hingke recently last je Bidhan Sabha adhibeshon thangkha, o jagao nini opposition party ni pressure bai Chief Minister kok rinani nangkha je o wngkono CBSE ni question paper no bilingual khlaina bagwi bo chithi issue khlai rinai. Hingke chini thani khobor tongo, 12 tarik o chithi issue wngkha, Director of School Education ni simi wngkono rohorjakha, CBSE no rohorjakha, Chairman CBSE. Hingke tabuk tini to 28 tarik. Hingke CBSE ni porikha wngnai 14 tarik wngnai wngkoni. February ni 14 tarik kaisa tongo. Tei kaisa khe 21 tongo. 15 tarik kaisa, tei 20 tarik, 24 tarik kaisa. 15 tarik kaisa, 24 tarik kaisa. Hingke yago to jora kwrwi kha. Hingke aboni bagwino abono khlaina bagwi, naikana khlaina bagwi chwng decision nakha. Je 31 tarikho to chwng joto student organization achuknai. Hingke 2 tarikho chwng Guwahati CBSE ni je regional director tongo, o jaga thari. Tam bagwi hingkha khe chwng chini thani khobor sokphaikha je CBSE ni je chairman, abo Guwahati ni regional director office o abono ri rohorkha. Tei Guwahati ni office no abono naikana khlainai. Transcription ni je bepar. Amo bagwi chwng 2 tarikho thangwi tongo. Hingke tei kaisa hingkha khe bumung bai hingkha khe Advisory Committee for Development of Kokborok. Phiyaba samungo hingkha khe abo Advisory Committee for Destruction of Kokborok. Aboni bagwi o je advisory committee abono dissolution khlaina bagwi government no chwng pressure rinai. Tei kaisa hingkha khe saimano, saimani March o i script issue twiwi go kajak, Bidhan Sabha o kok kajak, assembly o. Hingke aphuru i problem no solve khlaina bagwi script selection committee hinwi kaisa khlai thika borok. Hingke o script selection committee kono samung tangma kwrwi bisa par wngwi thangkha. Thanai March tabuk February kasi tongkha tei salnwi saltham kheno. Hingke bisa tabuk kawi se tongkha. Kono samung khlaiya. Hingke o je script selection committee je khoroktham borokno chongwi khlaimani. O script committee no bo swbai rina wngthok. Abo bo chwng memorandum rinai tei pressure create khlainai. Ei wngkha tinini meeting ni outcome, decision abo. Sir, bwskang salo choba khe bumni hai choba khe peaceful na violence ni digi thanai? Abo to chwng swkang pare kono phano sai maya. Swkang pare kono phano sai maya, peaceful khlaiwi jodi tabo sorkar jodi mani kha khe to kaham. Ar sorkar jodi nai kha khe abo thwini twima bonani nangani hinwi sorkar jodi kha kha khe bonai. Acha sir, tabuk je rwng swrwng tongnai rok ba pornai exam rwnai rok, borok to short somoi wngwi thangnai, ar 15 Naidi, oro kok thaisa tongo. Short somoi wngwi thangnai to chwng sai mano. Taklai jesa khlai phano. Question paper jesa bai phano khlai tongo. Answer sheet chwng Roman script bai no swinai. Chini chwrai rok Roman script bai se swi mano hwnkha khe, Bangla bai swi se maya hwnkhe bongno tani Bangla bai swi ri tongnai ba, swi ri. Chwng joto wngkha o examination center o, joto examination center thangwi chwng naichomnai. Sabo chini bwsa bwtwi rokno Kokborok porikha ni dino Bangla script bai jur jabardasti swi ri chwng abo nainai. Kebono jodi mankha hwnkhe, kebo jodi manjakha hwnkhe, bini mungwi FIR khlaijaknai thana o, suda kok. Tar mane yakaya. Tabo rwng swrwngnai rok, student rok tabo Roman script bai swrwngnai rok Roman script bai porikha ri tong, kono kirina kwrwi. Okay. Kono kirina kwrwi. Chwng tongo. Sara Tripura ni je Kokborok sanai 11-12 lokho borok norokni ukologo tongo. TBS wngthung, CBS wngthung. CBS wngthung, TBS wngthung, suja kok. Aro kuno thesara kuno, tei kuno dusra kuno kok kwrwi.